Ieova e o au savali, faafetai auina mai, ua malie le talaina, lou alofa e ola ai. Ia fasagatonuina loto uma iā Iesu, le ua fai le sauniga e maua i le filemu. Faafetai lau sauniga ia toe maua ai se lelei, ia talia le faaleleiga, ia gatai le masesei, ia fasagatonuina ai loto uma iā Iesu, le ua fai le sauniga e maua i le filemu. Ia liua o matou loto i lou mana mai luga, ia magalo aga a tagata pagota, ia fasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua i le filemu. Faafetai lou lava poto ua talaina mai, ia tutumu ai o loto, ia taofi tonu ai, ia fasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua i le filemu. Viia lava oe lo matou Tama o i le lagi i lenei vaega o le afiafi ua matou maua, matou te olioli ma fiafia e vivii o matou loto ma faaneenee lou suafa paia, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Matou valaau faafetai i lau tausiga, faafetai foi i lau malosiaga ia te i matou i lenei aso atoa mai lava le taeao e oo mai lenei ituaso. Faafetai, sa i ai foi lou aiga i nisi o tiute ma faiva, taliu mai i latou, faafetai tele lo matou Tama. Gata foi lea o le ia i luga o lau fanau i luga o upega tafailagi. Haleluia, lau fanau tama ma teine, tama tina, uso matua fafine o au auauna, so o se tasi le Alii o matou faasoa, matou te faafetai ai i le agaga o lau afio lo matou Atua, matou valaau, taitai i matou i lenei afiafi, le a se upu a matou faasoa ai, faatoatua ma faalagolago i le mana o le Agaga Paia na te molimolia ia ai o finagalo ma ai o loto, ina ia tupu lau afioga le Alii e i totonu ia te i matou. Faamagalo i o matou sese ma o matou aleu lo matou Atua. Haleluia. O i matou o tagata agasala e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Alii i lenei vaega o le afiafi, faatalofa atu lou aiga mai Sasae i Sisifo i Matu i Tonga, fea lava so o se tafa o e mafuta mai ai. Viia le Alii, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi a o tatou i ai i luga o la tatou polokalame e pei ona i ai i lea taimi ma lea taimi i taulaga afiafi. Mapu maia. Haleluia, ta aleaga i fuamagalo, i ai le agalelei o le Atua. Tala le tau i Samoa nei, o lo o i ai le agalelei o le Atua, lautasi le savili, leai sona malosi, ae moli mai le malu, haleluia, mo le foi mai o nai tagata i galuega. Ua pei lava o le ituaso foi a nei le faapea le tala a le Tusi Paia, Ua oo i le ituaso e agi malie mai ai le matagi i le faatoaga i Etena. A faapena uma lava foliga ia o le taimi lea. Viia le Alii o lo o vaavaai atu i faamanuiaga a le Atua. Ia agalelei atu le Atua ia te oe lou uso, lou tuafafine, viia le Alii. Tatou i ai le upu a le Atua. Haleluia, pei lava ona tatou talatalanoa ai i lea taimi ma le ituaso, ina ia i ai se faasoa matagofie a o tatou vaavaai atu, haleluia, i mea na valoia aua le pepe o le Kerisimasi ma lona soifua mai. Viia le Alii. E le Alii le viiga, haleluia. Lea la ou te i le Isaia 11, a o le mataupu muamua, ma Isaia 11 fuaiupu muamua, ia ou te iloa e faagata mai le fuaiupu e 7, a fuaiupu e 8. Viia le Atua. Praise God. Ou te iloa o le a talanoa atu ai faalele e fuaiupu ina ia i ai le agalelei fai o se aoaoga ma se tausamaaga matagofie foi mo lenei afiafi, ina ua mavae atu foi le manaia o le manava o galuega. Ia, viia le Alii, agalelei atu foi le uso auauna sa faasoa, agalelei atu i nai o tatou aiga. Ae tupu mai le laau i le pogai o Iese, e tupu ae foi le tatupu i ona aa. Fuaiupu muamua, e tupu mai le, le lalaau i le pogai o Iese, e tupu ae foi le tatupu i ona aa. Ia o le vaaiga lea i le tupuga mai o Keriso Iesu. Haleluia, ma le ata o le, o le aumaiga o le gafa o Iesu, ia, ma se mea e sau ai lea tama o Iesu, viia le Alii. Haleluia, le ua taua nei o le Alii ma le Faaola, o ia o le upu liu tino tagata a le Atua. E tupu mai le lalaau i le pogai o Iese, ae tupu ae foi le tatupu i ona aa. E talanoa ma taulia le aiga lea, o le aiga lea, haleluia, na fanau e Poasa le tama igoa ia Opeta. Haleluia, fanaua lea e Opeta, o se mea matagofie na i le aiga lea. A taulia le aiga na e faausu mai le gafa e sau le tama sau ma le tina. O le uiga o le great grandfather, o le great grandfather, o le great grandmother o le tagata lea, o Poasa ma Ruta. Viia le Alii. Haleluia. E faausu mai le tama toe faausu mai ma le tina i le gafa. Lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia i le molimau a le Tusi a, Haleluia, a Mataio i lona mataupu, i lona mataupu muamua fuaiupu e 3 e oo i le 5. Viia le Alii. E tupu mai le lalaau i le pogai o Iese. Talu la o Iese e pogai mai i le uluga, i le tamā lea o, haleluia, o Poasa ma le tina ia Ruta, na fanau mai lea o le taulealea le igoa ia Opeta, ese le aulelei, ese le malolosi o lea aiga. Haleluia, e silafia e le Atua le olaga ma le soifuaga i totonu o le aiga lea. O se aiga o faamanuiaga, o se aiga e tupu tele ai, haleluia, le ola finau, le ola tauivi, le ola, haleluia, tausinio ma le ola taumafai. Na tupu mai lea o le tama lea o Opeta, o lona tamā Poasa. Opeta lea na ia fānaua Iese. Haleluia. Lea e faapea mai ai le tusi, e tupu mai le lalaau i le pogai o Iese. O lona uiga, haleluia, mai ai ia Poasa ma le aiga atoa, Salamona, Poasa, haleluia, mataulia o aiga ia e lua, Salamona, e ta'u faatasi Salamona ma lona toalua o Raava. E oo mai foi, haleluia, praise God, iā Ruta, e ta'u faatasi Ruta ma lana tane o Poasa. O le pogai lea o le aiga e ese le malosi. Haleluia, o le toala faaautama lea o le gafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Viia le Alii. Lea la ua oo mai ia Opeta, o le pogai lea o Iese o Opeta. Pogai o Opeta, haleluia, praise God. E pei la mo i tatou, o le ulu o le tinā, haleluia, o le tamā, o le tamā, o le ulu lea o le tinā. O Keriso, o le ulu lea o le tamā. A o le Atua, o le ulu lea o Keriso. Oka se aulelei a Vaai le faagafaina ma le, ma le matautia o le Atua. Fanau loa le tama lea o Iese, galo loa ma le aiga. Haleluia. Lea fai mai, tupu mai le laau i le pogai o Iese, ae tupu ae le tatupu i ona aa. Se i toe faafofoga mai, e tupu mai le lalaau i le pogai o Iese. O Iese la, na fanau e le o taua mai le tagata lea, haleluia, o Tavita, a lea tau mai e tupu mai le lalaau i le pogai o Iese. Lona uiga o le mea ua taatia i lalo o le mea ua mate, mataulia na alu alu le gafa o Tavita mate mai le, haleluia, i le taimi na alu ai le tafeaga a le nuu i Papelonia. Haleluia, i le taimi ua uma Iosia faaletonu atu lana fanau, feoti uma atu le fanau a Iosia ae tafea loa ma le nuu. Ua le iloa le Tusi Paia i se taimi faapena. Praise God. Le faapea i le va o Malaki e tau mai i le feagaiga fou e 400 tausaga. Na le iloa mai ai le Tusi Paia pe le toe faalogo se isi i le upu a le Atua. Lea pei ua taatia e pei o le pogai, haleluia, e tupu mai le lalaau i le pogai lea, ae le o mafai lava ona motu ai le gafa o Tavita. Viia le Alii. Lea e i ai le pogai lea e tupu mai ai, e tupu ae le tatupu i ona aa, o lea e talanoa i le mea e le o iloa. E talanoa i le tatupu lea e agai ane, o le ata o le fanau mai o le Mesia manumalo. Viia le Alii, e lelei le Atua. Praise God. O le tatupu la o le ata o Iesu Keriso. Se le tele o se le tele o faamanuiaga i isi aiga e toto e le aiga la le ulu a. Aemaise la lenei vaitaimi ua fai pa. Sosolo mai lava lea o le aa la e sau i lalo ae te ua tupu ane i i. Pei foi o matou. Pei foi o matou e le matou ulu. Praise God. Hallelujah. E sosolo mai o i le fanua o le aiga. Ae sau oo i atu loa fiu teuteu. Latu loa fiu fiu teuteu le, le aa. Ae vaai oe i le mea sa, sa e vaai le maualalo o le soifuaga o Iesu Keriso. Lea tau faaoao ia te i, ia te i tatou. Lea fai mai Iesu, o au le agamalu ma le loto maulalo. Mataio le mataupu 10, a lea talanoa mai le fuaiupu e 28. Haleluia. Ia e amo i lau amo e māmā, o au o le loto ma loto maulalo ma le agamalu. Viia le Alii. Le aa lea lea na sosolo mai, lea tautala mai ai le Tusi Paia. Haleluia. E tupu mai le lalaau i le pogai o Iese, o Iese lea amata, o la ua iloa lelei la o Tavita. Ae tupu ae le tatupu, ae tupu ae foi le tatupu i ona aa. E lelei le Atua i taimi uma lava, ese le matagofie, ese le tatou vaavaai, se i tatou faalogologo ia Iesu Keriso ma le faaupuga o lea ave i ai, o lea faamatala ai, o se mea, o se mea na sau, e le iloa pe le taimi na tupu ae ai. Haleluia! Na le iloa mai le Tusi Paia i le 400 tausaga mai ia Malaki e tau mai i le Feagaiga Fou. Sole ale lea ua toe aliali mai. Ae e aliali mai ia o le tupu a. E aliali mai ia aliali mai le mea na valoia e le perofeta. E tupu ae. Haleluia. Ua ou vaai atu ae le o ona pō nei. Ou te iloa atu ae le latalata mai. E alu ae le fetū mai ia Iakopo, vaai le fetū la le susulu mai ia. Haleluia. Te iloa le taimi na omai le aumalaga lea na omai. Na o le pō e faaaoga ai le, le faigamalaga e le aumakoi. Oka. Na o le pō a ua foi e leai se faigamalaga e alu i le ao. E alu loa i le ao sese loa, oka te vaai oe po o fea le pogisa o le po. O a mea o taumafai tagata e faapogisa mai ia te oe, faapogisa ia te i tatou. E matuā faamanino, e manino i le silasila a le atalii ma le afafine o le Atua. Haleluia, faamanuiaga a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Haleluia. Ae vaai le malaga lea a le aumakoi o lea tatou tilotilo i ai, Praise God. Tatou te faalogologo mo tatou tilotilo i ai. Viia le Alii. Praise God. E taitai e le fetu. A oo la ina ao, mu tinitini le la, ma mumu le la, ma e leai lava ma se fetu po o se a se isi mea e faaali mai le ao. E le mafai na o le au makoi. Ia na o tatou e o saili foi ia e tatou e e o lava i le poto. E sau mataulia o le malaga lea lea e o po o fea le mea lea e alu agai i ai le fetu e mulimuli ai le, le nuu. Viia le Alii. E mulimuli ai le au makoi. Ina ia, ina ia maua. Lona uiga faatoa aoga, faatoa o le taimi tele o le malaga lea o le po. A o le taimi o le ao, o le taimi malolo lea. Se na mata ua oo mai le taimi tatou te galulue. Tatou te galulue. O a taimi faaaoga taimi o le soifuaga ma o tatou olaga. Ao ma le po, amene. Viia le Atua tatou te galulue auā o le taimi. Hallelujah, praise God. E leai se mataala ia te i tatou. Ona faafuasei lea ona na fano i tatou. Viia le Alii. E tupu ae, tupu mai le laalaau i le pogai o Iese. Ae tupu ae le tatupu i ona. O le a sau silasila, o le a sau vaavaai. A o le a sa tatou tilotilo agai. Hallelujah. I le ata o le loto maulalo. Le aa la le sosolo mai lalo. E le o mafai ana natia. Hallelujah. La le a e sosolo mai a le aa. La le a e sosolo mai a le aa lea. Viia le Alii. Seia oo i le aso ua atofaina e le Atua ua atoa tausaga. Ua atoa taimi o le finagalo o le Atua. Hallelujah e manee ai. Praise God le faaolataga a le Atua. Fai mai lea o le tusi a Kalatia le mataupu e 4 fuaiupu e 8. Ha, fuaiupu e 4. Hallelujah. Ua fanau le tama i ona po. Hallelujah. Fanau le fafine o nofo i le Tulafono. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Taimi o le Tulafono ae ana sosofa mai ai le i le taimi ua oo i le taimi fa mai le Tusi Paia le molimau a Roma i le mataupu e 8 a o lona fuaiupu i le mataupu e 5 a o lona fuaiupu e 8. Hallelujah. Ua maliu Keriso ma sui o i tatou a o tatou agasala pea. E le i faapea seia oo ina uma a tatou agasala ma tatou talia le talaiga a Iesu na faatoa fai ai lea o le faaolataga. No. Na fai ai e le Atua lana faaolataga ua maliu Keriso ma sui o i tatou a o tatou agasala pea. E le i tuulafoaia i tatou e le Atua. E le i tuuina e le Atua se i faapea e faatalitali pea po o le a le taimi e uma ai. Ae ua afio mai Iesu Keriso, ua afio mai le Alo o le Atua. Haleluia, e le gata ina liutino tagata, a ua faataunuuina foi e pei o le fuaiupu lea e tau avatu ai se faamalosi. Fai i le taimi, haleluia, ua uma na atofa, ua uma na tusi faapolokalame e le Atua, o mea uma ua faapolokalame e le Atua. Mo oe, mo a'u ma i tatou uma lava. Viia le Alii. E afio mau ia te ia le agaga o Ieova. Vaai le manee le taimi ua afio mai le, le pepe o le Kerisimasi. Haleluia. Ae tupu ae le tatupu i ona a o ai le tatupu o ia o le Keriso manumalo. Fai mai loa lea, e afio mau ia te ia le agaga o Ieova, o le agaga o le poto ma le mafaufau. Le agaga paia lea na fai mai ai Iesu i le mataupu e 14 o le tusi a Ioane, a o lona fuaiupu e 26 o la e faapea mai, E auina mai e lo'u Tamā le Agaga Paia i lo'u igoa. E auina atu ia te outou e le Tamā le Agaga Paia i lo'u igoa, o ia e fesoasoani ia te outou. O ia e taitai ia te outou. O ia e fautua ia te outou. O ia e faamalosi ia te outou. O ia e faauu ia te outou i mea uma. Viia le Alii. Le agaga lea o le Atua i luga o lona alo pele. E afio mai Keriso ina nofo le Haleluia taatia i le falepovi o a mea uma ua vaaia ai pe ona tatou iloa oi e le fanau mai i se tupu a o le tupu o tupu o le tupu o le lagi ma le lalolagi ae pule le Atua i le mea e auina mai ai lona alo ina ia fai ma aoaoga ia te oe fai ma aoaoga ia te au. Haleluia. Lea lava fanau mai o Keriso. Haleluia. E lelei le Atua. E fanau mai o Keriso i le fale povi. Ia viia le Atua. Tatou tilotilo pea ma tulimatai le agaga ua afio ifo. O mea uma na taatia ai Iesu, o mea uma na i ai, haleluia, i vaovao ma le fale povi ma totonu o le sa taamilo ai ma i ai le agaga o le Atua, i ai le mata'u ia te i latou na o e le i taofia i latou lo latou o ane se i matuā tilotilo i le matautia makoi. O tupu tagata ia. E omai ma le auro, le pulu ripano ma le pulu mulo. E le i taofia lo latou ulufale. Haleluia. E ui ina o atu o le manogi o manu eseese ma manogi o manu o povi o mea leaga. Ae a? E le i taofia leaga o le polokalame o lo o i ai le upu lea. E afio mau ia te ia le agaga o Ieova. O le agaga o le poto ma le mafaufau, o le agaga o le faatonuga ma le malosi, o le agaga o le malamalama ma le mata'u iā Ieova. E le i omai, omai le ulugalii faapea e mumusu. Aua leaga lea ua iloa e Maria o lau fau mai e fanau mai ia te oe le pepe o Iesu Keriso o le Faaola. O le Faaola na e le faapea la tau alu Maria e tau sue se mea e faafanau ai le tupu lea, o le Faaola lea. Ae a? O le mea na taunuu i ai ma mapu i ai ma alolo ai, na talia leaga o le agaga o le poto, le agaga o le malamalama, le agaga o le malosi, le agaga e tafe mai ai le faauuga. Haleluia! E fiafia ma olioli ai le atalii ma le afine o le Atua. E lelei le Atua i taimi uma lava. Praise God. E le fiafia foi o ia i le ma... E fiafia foi o ia i le mata'u iā Ieova. Haleluia. E le i faapea ua i ai le pule iā Keriso Iesu, ua ia te ia mea uma na faapea lea e leai sona faamoemoe, o ia o le Atua. Ui ui iu na tautau le satauro pe a tatou o e vaai le tusi a Filipi. Haleluia, ua faamaualalo te isi o ia ia te ia, ua ave, ua na le lagona lona itu tauatua, ae a? Ua faamaualalo ina ia faataunuuina mea uma na sau o lana misiona. Viia le Alii, e fiafia o ia i le mata'u iā Ieova. O le mafuaaga na mai sa ia lo'u tamā e, aua ne i faia lo'u loto, a o lou finagalo. Mata'u iā Ieova, e tiga le mea e faasaga atu o le oti. A le mafuaaga na alofa mai o Iesu. Tamā, afai e mafai, aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Ua inu Iesu i le ipu o le oti, leaga o le tino, e le o se agaga lea e faasatauro. O le tino, so o se mea e oo i lou tino, e oo lava i le fai e le tagata o le tala o lou tamā, e te faalogo atu na oka ua matua tuituia oe. A e oo lava i le faiga o le tala o le tou pamoa po o le tou papuaa po o le a se mea e fai e le tagata, pe ave e le tagata se mea, e te lagona i totonu o lou tino, e te lagona. Haleluia. Ae a? Faalogo i le tala a le Tusi Paia. E fiafia o ia i le mata'u iā Ieova, e le faamasino o ia e tusa ma le sisila atu o ona fofoga. E le faamasino le sisila o maka ia, leaga e le, e le o se tino o le Atua. E le o se tino Keriso. E faamasino i lana silasila. Haleluia, i la le agaga e faamasino e le agaga. Mea uma lava o lo o tatou i ai. Praise God. Ae faamasino o ia ma le tonu, haleluia, i e matitiva, e aoai foi o ia ma le tonu, ona o e faamaualalalo o i le lalolagi. Haleluia. E aoao. Praise. E lagona e le tagata. Haleluia. O le mafuaaga te lagona oe e iloaina tautino i lou gutu, talitonu i lou loto. Aisea? E le tau faapea ave oe i se faamasinoga pe ave oe i luma o se nuu, pe tuu oe i luma o le tou fale ae faapea lou tamasa, Soo mai i i, o le a le mea lea? Lea sa ou faalogo, ioe, e le o le faalogo i ae a, na te iloa, aua e i ai isi tagata e faapena, ae sese lava le mea la e e palu ai ia ia se fanau. A, viia le Alii la e sasa ai le fanau. Viia le Atua, e le faapena le. Lea na ou faalogo i le tala mai o outou lea na tau. Lea e te faalogo i le tala na aumai e ua silafia e le Atua mea uma e faamasino ai, e talanoa ai, e vaavaai ai i lana fanau. Na te, na te teia foi le lalolagi i le sasa a ona, a lona fofoga, o le manava foi o lona fofoga, na te fasioti ai i le amio leaga. O le manava o ona fofoga e oti ai le tagata. E le faapea o tatou le aufasi o tagata, tatou taumafai e fasioti lava le tagata i a. Ae a o lau tala, o le tala filemu e liu ai le ita, tala filemu, ese le manaia. E a o i ai se faamasinoga o i lou fofoga e liliu ai le tagata. Haleluia. Te le faapea pei o mea ou te ou te auai atu. O lea sa fai mai la ua le lea sa maua outou outou le lea sa tau ia mai le laaiga la lea na pisa mai le tamaloa la. E leai. O le silafaga a le Atua i ona fofoga ma le manava atu o ona fofoga e oti ai le tagata. Faafefea ona fasiotia o tatou tagata tuai? O le manava mai a le upu a le Atua. Faafefea na liua oe, faafefea na liua au? O le manava na oti ai le tagata, le tagata i tonu. Oti ai le tagata faalavelave. Haleluia. Ae a faasaoina. Na oti ai le, le agaga faasalavei ia te i tatou. Ae a faasaoina le tagata i totonu ina ia manuia pea e le au. E lelei le Atua. Faalogo mai se fuaiupu lea la agai atu ai. E nofo faatasi le luko ma le tamai mamoe. E taoto foi le nameri faatasi ma le tamai oti. Haleluia. E nofo faatasi le luko ma le tamai mamoe. E taoto foi le nameri faatasi ma le tamai oti. E faatasi foi le tamai povi ma le leona tanoa, ma le manupeti, e taitaiina foi latou e le tamaitiiti. O le a sau faalogo mai i manu ia? O le a sau faalogo mai i manu ia ua lau atu? Praise God. Viia le Alii. Toe faafofoga mai ia ia e maua se ata o le tula'i mai o le fanau mai o le tamai e i lona ua le Malo. Ae fai mai le tala ina ua faaali mai e le Alii i lana faaaliga ma lana valoaga le faaaliga a lo tatou Atua, e fanau le tama na te tu'i momomo le ulu o le gata. Se i faalogo mai le tamaitiiti lea ua ta faalogo atu i ai i. Se i e faafofoga mai le tamaitiiti lea ua ta faalogo atu i i, faalogo mai le fuaiupu e 6. E nofo faatasi le luko ma le tamai mamoe. A wild beast and the tamai mamoe. E le mafai ona nofo faatasi ia. E le mafai ona nonofo faatasi ia manu. Pei ona tatou i ai ma vaavaai i le olaga nei. E le nonofo faatasi. E saei! E faaleaga! E ati e le manu malosi lea. Ia manu ia lalata. Praise God. Oka oka es. E taooto foi le nameri faatasi ma le tamai oti. O le nameri ia o le ata lea o le manu foi a lele e taua o le leopard a lea e ae i luga o laau pei se pusi a ae pei se taika, o le taika la lea e ae i luga o laau e fai i luga o laau ma ona nofoaga e osofai ai ni faigamalaga e pue ai ana meaai e osofai ai ona fili, o le mea lena e tau o le nameri, lea e faaigoa ai Eleni i lona poto, taimi o le poto o Eleni ma le taimi o taitai e Eleni le lalolagi. Ia lea. O le, o le manu lea e le faatusa i ai eleni. Praise God. O lena Mary. Viia le Atua se e faafofoga mai. O le manu la lea e le, e le lakalaka i ai leaga e sauā tele ma e ese le inaina. A lea fai mai, e taooto foi lena Mary faatasi ma le oti. Le oti, si manu vaivai. Le oti si manu e, hallelujah, praise God. Viia le Alii. Manu e le mafai ona taooto faatasi, a o se mea uiga ese le tatou faalogo i le upu a le Atua, e faatasi foi le tamai povi ma le leona taanoa, atoa ma le manu peti, e taitaiina foi latou e le tamaitiiti. O se mea matautia lea ua toe taooto faatasi, lea ua toe oo lava le fuaitau lea na tatou faalogo ai. Ua toe oo i le taimi na valaau ai le Atua iā Noa. Noa, ave i totonu manu na. E o atu lava manu ia nonofo faatasi. E o atu lava manu ia nonofo faatasi. Aisea? E fifilemu faatasi, e faalogo i le siufofoga o le Atua. E o atu lava manu ia e unu tele le vaa o Noa, e nonofo faatasi, e leai se feaina'i, pei o tatou. E leai se feaina'i o manu. Aisea? La i ai le agaga o le poto, la i ai le agaga o le mafaufau, la i ai le agaga o le faamasinosini. Amene. O le agaga o le Atua e taitaiina. Praise God. Taitai e le tamaiti. A le faapea mai le, le, le faaiuga o le fuaiupu lea. Ae taitaiina i latou e le tamaitiiti. Ua oo i le taimi e fanau ai Keriso, o a ituaiga manu eseese ma le sauā, o le talanoa ia te oe le tagata malosi lou olaga, vai, le tagata vaivai, o ai tagata e ese le au malolosi, ese le au mauoa, ese, e ese, ese malolosi. E le fia nofo le tagata mauoa i le mea e i ai le tagata mativa faapena e le mai, ae a, ua oo le ata lena, a oo ina liua le tagata, liua ona o le pepe o le Kerisimasi. Liua ona o le tama fai mai lau Tusi Paia i lona ua le malo. O le faipule, o le silisili ese. Haleluia. Ese le manaia. Ua toe foi. Lea e talanoa i manu na omai mai le vaa, sa taooto faatasi. Ae ina ua faaletonu oo le lalolagi, faapena le feaina'i ua fetuia'i manu ma ua faapea ona misa manu i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Feei mai, tagi mai le leona, Woo! E, e taooto i lalo manu. Tuli mai le luko ma le a lea manu, tuli mai lena Mary ma lea ituaiga manu, tuli mai manu tetele. Sa ei tino isi manu. Viia le Alii. Faapena le olaga sa tatou soifua ma ola ai le olaga tatou te faamaualuga ma tatou tuuvale, fouvale, o a mea sa tatou i ai. Tatou te le manatu i le isi tagata. Faapena le faatusatusaina o le feau a le Atua ma le momoliina ia te oe e le Agaga Paia i lenei ituaso ma lenei itula. O le taulaga afiafi a o ta vaai atu, haleluia, i le agai mai o le aso, tatou te patipatia faatasi. A lea ua tatou i ai i le Kerisimasi. Ua tatou i ai i le Kerisimasi of this year 2025. Ina ua aulia le masina o Tesema, Kerisimasi. O lau lea faitau ma lau lea tau. La le aso Kerisimasi ua ou vaai i ataata o le Kerisimasi, ua ou vaai foliga o le Kerisimasi. Lea foi faitau ai le tala. Tatou sailiili manogi ina ia faamalosia i tatou e tele taimi tatou te vaai i le Kerisimasi, Kerisimasi, Kerisimasi. Ae a? E la tatou te le o faaaogaina le uiga moni o le Kerisimasi. Tatou te faapea ane, fai meaalofa, fai meaalofa, ia na, na o meaalofa e o ave na ou alu ave le tini pusa i fea, na ou alu ave le a, na o lau uati na tatala ou te fai meaalofa ai. E le ni meaalofa na mo le Kerisimasi. O meaalofa na e fai e le tino, a o le meaalofa o le agaga faalogo. E nonofo faatasi le luko ma le tamai mamoe? No! E le mafai ona nonofo faatasi. A o le taimi o le vaa o Noa, sa nonofo faatasi ai manu ia. Na ave i totonu, e leai ni potu. Tasi lava le potu na i ai manu uma sa faatalaelae. E le pei o aso nei e eseese lava le mea e tuu ai ia, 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 ia povi, ese le mea e tuu ai mamoe, ese. A o manu ia i le taimi, praise God, ina ua fai e Noa, na ona avatu lava tailua i totonu, atu lava le nonofo i totonu. Aisea? E i ai le faamoemoe mo le faalauteleina, haleluia, o le galuega a le atu, o le, o le lalolagi, ae sa usitai mea uma. Sa usitai mea uma. Ia, no la atu a no omai, omai olua, omai olua, omai olua. Amene. Amene. O a mai oe lenei vaega o le afiafi. Ta faalogo le break le luko ma le tamai mamoe. E taooto foi lena Mary faatasi ma le tamai oti. Sole. Te iloa oe. Haleluia. Lea faatoa toe faataunuuina i le taimi ina ua fanau Keriso. Haleluia. O ia na i te taʻitaʻi mea uma, o ia o le tamaitiiti. Ua afio mai le alo o le Atua. Ua liutino le upu a le Atua. O lana afioga e faalogo i ai mea uma, o lana afioga e faamasino ai mea uma, e faamasino mea uma, e le ona o le vaai o ona fofoga po o le tautala atu, ae faamasino mea uma. Haleluia. I le manava, i le manava mai o ona fofoga. Praise God. O lana upu lea. O le fofoga lea o le Atua, o lana upu. Ona ina ua faitauina lana afioga ma tatalia le upu a le Atua. Haleluia. Ua tamalolosi ai ma tafiafia ai. Viia le Alii. Fuaiupu e 7. E aai faatasi foi le, le povi fafine ma le ulosa. E taoto faatasi laua a laua tama. E ai e ai e le leona au o Saito, e le ai Saito, e le ai au Saito. Se leona. E ati e le leona lea. E ati e le leona le manu. Haleluia. O tino o manu fasi e ai ai le leona. O tino so o se ituaiga manu e saei e le leona, e ati e le leona. E le ai se au o se laau po se, po se laulaau. Ae a po o fea i ai le ituaiga. A lea ua tatou faalogo. Hale se i faafofoga mai faamolemole. Haleluia. E ai e le leona au o Saito e pei o le povi. Galuega lea a le povi. Galuega lea a le povi o le ai o le o le a o la o laulaau ma mea uma faapea. A o le leona e ai le tino o le povi. Ae a ese le vaaiga lea ua tatou tilotilo ai. O le manao po o le a le ituaiga leona o lou olaga i te. Haleluia! E ese le ituaiga olaga sauā saia ae a ina ua tatou fai mai e ai i au o Saito, ina ua tatou vaai le satauro o le ata lea o au Saito, o le ata o le satauro, o le laau. Ina ua tatou faalogo ma talia Keriso, haleluia, tatou omai lalo ifo o le satauro o Iesu Keriso. Lea ua fai mai le Tusi Paia, fai mai lea o le Fuaiupu e 8, e taaalo foi le tama e le i tea ma le susu i le lua o le asipi, o le lua o le gata. E fai ma mea taalo le, ioe, o le ata o Iesu Keriso. E fai ma ana mea taalo le agaga leaga, le gata. Satani o le mea taalo. Ioe. Praise God. Soli vae. Hallelujah. E taalo foi le tama e le i tea ma le susu i le lua o le asipi. O le tama foi ua tea ma le susu, e tuu e ia lona lima i le gutu o le gata uogo. O e tau faalogo mai, talofa i le gata. Talofa ia gata, talofa ia Satani, e le o suia se polokalame a le Atua. Mataulia le tagata le i le foafoaga, na faatonu e le Atua e te, te ai le efuefu. Mataupu e 3 fuaiupu 14 o le Tusi a Kenese. Gata ua sili lou malaia i manu vaefa. E te solo i lou manava lea, e le i ai se upu a le Atua e toe faafoi ai. Ae a, na o le pau le mea lele ua fai ma mea taalo. Ua na o le fuā i le suafa o Iesu Keriso. Fea le mea i ai le suafa o Iesu Keriso e ui mai ma ana auupega eseese, taumafai e faaleaga lou aiga ua tupu, ua tupu le tala na iloa e le tamaloa, na iloa e Nepukanesa. Le maa na taia ai le tupua ua tupu le maa, ua tumu le lalolagi. O le Malo, o le ata o le Malo, e leai se isi na te faatoilaloina. O le Malo ai? O le Malo Keriso Iesu, le Alii ma le Faaola e toatasi o i tatou. Tatou i ai le tatou faalogologo mo tatou vaavaai atu i le upu a le Atua. Latou telefa mai lea. Hallelujah, praise God. Taalo le tama e le i tea ma le susu i le lua o le asipi, asipi o le gata, o le tama foi ua tea ma le susu, e tuu e ia lona lima i le lua o le gata uogo. Po o le a le gata e maua loa lou lima i se, i se kui a le, a le, a le, le tui o le mea lea po o lona siusiu pe a, e oti. Ae a, le oti, fea o i ai lou, lou tui? Tuugamau, fea lou manumalo? Aisea? Lale, e tuu e le tamaitiiti lona lima o le ata o Iesu Keriso. Ua atili ai. Ua atili ai. Lale i lalo, la i le gata o le, o le a le ata? O le Seoli. Haleluia! E tuu e ia lona lima i le lua o le gata uogo. Faasino, o le a le uiga o le faasino e ia, lale, o Seoli, la e taatia ai.